pini ilitum dak nangkepha aphan abangke, we call only the leaders. Dei, leaders atum aphansi nelitum nangpha chot. Akaprek atum aphan nelitum kepha kali. Lasi leaders atum aphansi pini nangkepha apotsi nanglitum isi dak nangkedodun an sitame nangtum aman kedodun saidelo apotsi nanglitum isi a-discipline do asonte pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lalo. Lasi pini ladak object of the meeting. Ladak object of the meeting mate pini dak mei kepha nangkok athe abangke lahelo. Ilitum APHLC, ilitum joint extended meeting chephalo. Lapen ke Central Executive Meeting ke chephabomlo. Seta ilitum la Central Committee an chetongpo. Mate joint extended pote la Constituency Committee lapen LA Committee an chephapo, la-ansi ilitum meeting dochot meeting. Lasi non abang ilitum la, ilitum a-strength, ilitum ajakong ta ilitum chepaklang sinang, chelang sinang. Lapen ke ilitum Central Committee atum akepha along, Polling Board Committee atum, lapen ke CC Committee pen chenglo, la President Secretary, especially la President Secretary, latum bang ko-an atumsi ilitum akepha pen, latum ilitum akepha pen nangdun ma nangdunde ma latum chelang sinang pulo. Athe kedamtang penang an constituency pen, penang an Polling Board Committee pen tame nelitum nangpha phedet. Lapen ke Central Committee pen nelitum chingvai lapen ingtung duk seta nelitum aphan lo nangpaloledet pon nelitum nangdun longledet. Pu lason alam ta arjulonglo. Lahai kelang dam pensi pini ilitum labangso Joysing Doley Auditorium Hall along ilitum la leaders an, starting from Central Committee, LAC Committee, Constituency Committee, lapen ke Polling Board Committee an atum kenangdun nangji pusi lo palelo, mate non ke social media akai pon, ilitum la social media hoi pen, ilitum lam ta palelo, lapen ke phone pen tame penang an atum thanlonglo. Lalo, lasi, so that unit that ala kaprek lo, seta ilitum lapuson amei ilitum pha pen, lapen chetong pen, unit that lahan. Lalo. Lasi, pini dak nangkepha abangke lalo, ilitum specially ilitum non ephrang keklem, kopi pisi ilitum klemji ma. Kopi pi akam si ilitum klemji ma, party pen, APHLC pen. Kopi pi asai angdeng si ilitum dengji ma. Kopi pi a-strategy, abidi pen ilitum klemsi, non ephrang kelang chelang, party kepangtangji ma. Lapen ke Constituency Committee along, lapen ke PS Board Committee along, ilitum kopi pi asai angdeng klem nangchelang ma. Lahai chethan chimum nang pu alam si pini kechepha ladak ke. Kaprek kali. Nanglitum arje lang pame pame non, pangthek pame pame non, lapen ke pini dak karjap sar atum an ke thekthedet atum kali dei, don atum, lake don atum an ke theksar theksar atum an si nelitum kangvailo, lapen ticket pilo. Lalo Longri Kro. Alangli lo, lapen alangli ke Shillong si kacharli ba. Number 4, Mister Kursing Timung from Kopili constituency. Bihari jawab nai je Pawan Kumar pen kata orang ini. Mister Kursing Timung. Alangphan chinilo kali, riho ko hai. Okay. Along chepatar dong nampak hurai lagi. Number 5, Mister Bikram Hanse from Bithung Rengkhama constituency. CM Tuliram Ronghang kachedang ma wala ni. CM Tuliram Ronghang kachedang ma wala. Alang lo Bikram Hanse. Number 6, Mister Dhaneswar Rongphar. Mister Dhaneswar Rongphar from Amreng constituency. So let's welcome Mister Dhaneswar Rongphar. Alangli lo, Mister Dhaneswar Rongphar lo, lapen ke Vothatlangso LAC along alangli ke General Secretary lo. Number 7, Mister Jonathan Ingti Kathar. Mister Jonathan Ingti Kathar, he is from Rongkhang constituency committee. Rongkhang pen kethur lo, Mister Jonathan Ingti Kathar, lapen ke ilitum asar J I Kathar amulok pok lo. Number 8, Mister Angtong Ingti Kathar from Hamren constituency committee. Angtong Ingti Kathar, alangli ke Hamren pen kethur lo, lapen alangli ta asap sobot pensi unit chodang lo. Lasi la karjap rong atum an nanglitum pangthek non, alanglitum helo kedamtang ex candidate lo, MAC ilitum apharman nangkethurdun atum lo, lapen phere ripin pen alanglitum BJP pen kachedandun atum lo, lapen ke dak tribal area pa tribal atum itum Sixth Schedule chepangtang nangji pu nangkarjap pi asong jat pu atum saidelo. Lasi We shall overcome.